Ty, babo. Ja znam da ti jebeš po bijelim kućama, a? A mogo bi malo doći meni malo da mi pomoziš? Majmo ne blesem, što si dosta bez teksta, a? Pa ja nisam ko Monika Levinski, a? Mogo bi malo mene, a? Pa da viš, to se dobro spomenuli, da. E, da viš, dobra je ona, da. Pa šta se reš, dobra sam ja. Znate što je tu ključno? Ključno je to da ja nosim svoj alat po kućama. Ja ne uzmam drugi alat. Ja imam svoj alat, on je volko velik. Ja kad ovak dođem volkim, ja dođem kod nas po kućama, ja fino, ja to fino, kod je volko velik, tako ja to znam, fino oplest. Ja, to jebe me, to je moja dužnost, ja to znam kao vaš predsjednik, da ja vas mogu sve jebat. To je, da, to je ono pravo